Hey guys, maayong hapon ninyo diha. Doon sa tagbukid karon guys kay lami ipamutong kay ihaw kayo and init kayo so lami jud pamutong lon na to guys. Bani ka mo. Okay, ato tas bukid karon guys kay mamutong. Joke lang. No need mo dong tagbukid guys kay di ama atong butong. Alright. Na ito ang kinakusgang mamutong ngayon. Bilats kag mau na diha. Oh, bilats. Wala guys, abi nyo mo dong tagbukid, dili na ni didong bukid guys. Kay pwede ra kamoto ni rin. Oh, di na kinahanglan mo ang musaka. Oh, kita ka na. Oh, asa, piki na. Oh, oh, na, naog na. Oh, ato ni bay. Oh, oh, Jesus. Oh, piki. Okay. Tara guys. Oh. Kita presyon kita tamisan ko lang guys. May gumana ibutang ito na guys sa menu. Kaya